Phat loupi hi, chan loupi hi peuva, amasatah in Pa Pathen i thangvah un ahi je. Phat phatah tah hi Pakai in eipeuvin, kipa hi among mong jin. Vannoi leiset hi aboina gam hin boi jongle, aboi louna, aboi louna ti mai u tin. Mimal hilouvin agam phenga boi louna gam a phat phatah tah kilo thei, akimu thei ho jong hi i kipa um mong mong hi. Chu jong hi Pa Pathen mipuina thilgon ahi jeh in jong Pathen thangvah in um jo hen. Chule phat hahsa kiti ho muna um ho galjam, a country a country, agam agam dalha a, insung mi kikim lou, neh ding chah ding neilou, vannoi hinkho tahtah lah a jong kipana thupha lhangsap jing thei nikho loupi ngai thei, chule asei thei jong akium nalai jeh in jong, amel in Pathen i thangvah kit uvin. Tuni dan a dinpi dingin thupi tiu te, thulai mu ding chun, Lhagao Theng chun Christa henga amite apuilut ti. Lhagao Theng chun Christa henga amite apuilut ti thu hi, ti um am, iti ham ti chu lai chu, hitin bol, hiti sei ti um deh pon. Chuna chun, Gospel John bung 15 chang 26. Pa a hung kon Lhagao Theng keiman, Pa a kona kahin sol ding kithopi chu ahung tengle kachungchang thudol ahettohsah ding. Akipat tila pat nei kivoppiu, ahijeh a nangho jong kathu hettohsah a napan diu ahi. Ti hile, chuchu ithupi uva chu, nei kivop in, nangho jong kathu hettohsah a napan diu, ti pa hi. Chulai hi, kan hin tin chu, chukit le, Luke bung 18, 29, 23. O, Luke bung 18, 29, 30 kati, ei ngaidan, ei ngaithem. Jesun ajah uva, tahbeh a kaseipeh nahiuve. Koi hijongle Pathen lenggam jal a a-in le alou, ji le cha, sopi, u le nao, nu le pa dalha jouse, koi ahin tu khanga ajat tamjo cheh mulou ding le ahung lhung ding khanga tonsot hinna kimu lou ding aumpoi, ati. Ti khat jong hihen lang, Luke bung 11, Zakaia kaidongpa thudol thu ahin, bung 19 na chang 8 na hi simtha keu tin. Zakaia vang chu adingin Pakai jah a, ven, Pakai kanei chengse akeh khat vaicha peng ting, adah acham louva mi kalahpeh aum jongle, ajat lin leng e, ti hi toh hihen lang. Bible chang simdoh u, athu Pathen kamsung soh, kei le ibonchauva dingin vangphatthei athah neiboh peh tauvin phat kalhan e. Kapa, kakipah e, namin kathangvah e. Tuni dan a ding thei a kaum thei jeh in, o, nathu loupi tah sim thei le, Lhagao Theng chun Pakai Christa henga, amite henga puilut ti thupi kapa kadinpi nading ahin, hiche hi seidoh nading ahin, leigui eikhoipeh a, Lhagao Theng nang phondoh nan neimang dingin, o, nachapa kahung dingin, thungailha ho langa kapa lhagao lama aboinau sutlhap peh ding le seichen peh ding Lhagao Theng, kei le sopite a ding Lhagao Theng kithopi le kangaicha, Lhagao Theng nun le nang le nang suloupi dingin phat jouse nakhut in lhandan thoki ka Pakai Jesu min katao uve. Lhagao Theng, Bible chang simdoh u kiti hin, Tunin Jesu Christa AD 33 lam thu chu mihing sut thei ahitapoi. Hilai a hin Bible a kijih doh aumin. Chule, mitheng chi masate hon lekha, alekha ti chu, ahinkho uva thu ana sei u jong aum kit. Hinla, hiche hi Jesu hi koi ham? Pa a hung kondoh, Chapa kiti a kisei chu koi ham ti chu, Lhagao Theng hettohsahna mama a chu, i Pa Pathen, Chapa chu koi ham ti chu, i Lhagao Theng hettohsahna a kona chu, i Chapa chu Pathen ahi ti chu hiche lai a chun akimudoh kit hiche chu. Chuchule Jesu hi koi ham ti chu hetchetna ding, hetchet dinga seichen thei chu chihna, thepna, i jong angai in. Achingching a, athemthem in Pathen thu hi asei ding hihen lang hile, i Lhagao Theng ngailou ding. Akam nalnal, akam themthem, chun sei ding chu hihen lang le, eiti loi chu alhinglou sa kihi. Chule a Bible sim lam ti jong chu a Matthew sung jing jong kisim jou lou, kisim lhah jou lou khat chu, mi lhasam khat chu ahi. Hinla hiche Jesu hi Pathen Chapa kiti, huhhingpu kiti hi, Lhagao Theng a kona kon lou chun hiche hi hetdoh them thei lou chu. Hia chu, hiche i Bible chang simdoh ho chu, hiche Lhagao Theng ahin solpeh pa a kona, kahin solpeh a kona chu, hiche hi, kei hi koi ham, kei chungchang thu hi nasei diu, atile Jesu hi huhhingpu ahi, huhhingpu leng dinga thaonu ahi ti hi, Lhagao Theng hettohsahna jal a, tahsante sunga na atohna pa ahi nikho gam a. Kei jong, nang jong, lhasam geucha, michonse ihiuvin. Tunin Jesu hi huhhingna chamkim sunga um ho a dingin, mi pengthah lhagao mi ho, eiho a dingin, chalam thu goulou cha, eiho a ding vang chun, Jesu hi huhhingpu ahi ti hi, Lhagao Theng a konin hettohsahna jal a chun, kicheh tah hi hetchetna le amen ti theina hi inei tah jeh un, hichun loupina Pathen chang hen lang. Jesu henga, Christa Jesu henga eipuinau chu ipi chu ham ti chu, eipuilutnau pa chu. Lang chu chama dalhang kating. Luke bung 19 na chunga isim tau u. I Zacchaeus, mi lungnem kaidong pa chungchang, ahao ahao tax officer khat hija. Ahija chula ahao le anei angana chun lhamonsah, lungmonsah jou lou joh in. Hiche Lhagao Theng a kona hettohsahna jal a hin, ama mimal camp, crusade ti a jong hilou hin, ama mimal a titaote, sunggil lhagao titaote, hiche a chun Jesu Christa hi koi ham ti hi Zacchaeus tax officer pa hin, hiche hi Jesu munomna neina pa. Athusim jong, athu jong Bible isim uvin, chule sermon dang a jong isei uvin, Bible chang tah la, lang tah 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 ahi. Hiche hi, hiche Zacchaeus kiti pa in Jesu amunomna chu iti amunom ham? Chuchu, ahinla mi lungnem ahin, mi lungnem Jesu tahsa voupu a mihem khat banga alen lai thu chu ahi. Jesu amunom in ama vang alungnem ahi jeh chun, Jesu hilanga ding ahile, hiche ama, hiche hilanga Jesu ding ahile, hiche mipi chu hitobang ding ahile, hilaiya ding tobang khat chu, mi phasam, mi kong bep khat chu hiding ahi. Amu phah lou ding jeh chun, theiba, thei chunga hin ana kal toh ti hi. Hiche hi kahinkhoa kasut khat hi aum in. Kangaidan, kapomdan, itina pao chun mihing lung ngaidan, pomdan chu kasei thu ahi. Hiche lai hin kangaidan, kapomdan chu aum in. Kati khat chu Zacchaeus, tax officer, mi hausa, mi loupi tah khat. Tulai pang kisei le coat suit aga bol ding, necktie aga bol ding. Chuchu neo hana liam jongle, ama ahina chu milen, mi hausa, milen, sap ti taute, hi kit in. Chuchu chun ipi ati ham ti hi, theiba chunga, theiba chung aga kaldoh na pa chu. Hiche hi kavetna ahile, mi loupi tah, ahile sum in jong, mi eivetsah teng hoilanga ham, dokhang khat sem, ga semsah chung langa, ga eivetsah teng, eidong teng tin. Adom ding ho jong chu, ipi ti le ham, sum le pai ga tohdoh a, nang jong le hi jeng thei, ka ngaidan chu. Hinle chu hi Zacchaeus kiti pan chu chu bol lou jo in. Mihem lam hi ton lou jo in ama a um sunggil langa mi thusei khat a um e ti, huhhingpu hi ahi ti chu, Lhagao Theng a kona hettohsah khat a um e ti chu, i Bible tah a chang te, tah a 19 hin, kamun imu ve nai. Hinla hilai a hin kisuhnemna ti pa chu, officer khat thing chunga ga kal ding ti chu, kisuhnemna pa chu, jachat thei himhim lou khat, kiloupisah lou hel in, hinkho khat, kimitsah lou in, kihoithosah lou in, kichungnunsah lou jo chun, theiba lang chun, ana kal doh. Jesu ahung na chun, Jesu toh mipi toh hung kitol lul lul nauva hin, Zacchaeus in Jesu chu, ipi a theiba chunga chu kon chu amu e ti hi Bible lang hin umlou in. A um pa hi theiba chunga Zakai kai kal, Jesu munu, tahsana munu, hinkho lung chu. Chuchun Jesu lam muna joh chu ahin. Zacchaeus in theiba chunga chu amu hilou joh in. Adon tah a ahung lai tah a chun, ama munu ma thunoi gol choi, ama huhhingpu a kisa miho chu Pakai in ahaipoi ti chu. Theiba don an, theiba phung don an phah tah a chu, Zacchaeus amui ti ka Bible in seilou joh in, Jesun amudoh in, Zacchaeus hung kum in, ti hi. Loupina Pathen chang. Pakai ho, Pakai nailut mite vang hi. Chu, chu, chu. Lhagao Theng a kona, Lhagao Theng a kona, kon louva vang chu, Jesu hi Pakai ahi, ti hi. Koi in jong khang chungnung, khang masa, khang chungnung in jong chu chu ana mu thei lou. Thil thu khat jong chu imu kit uve. Chule, hilai a, Luke bung, ahilou, John bung 15 chungchang thudol tha chu, Pa a hung kon Lhagao Theng keiman Pa a kona kahin sol ding, kithopi chu ahung ding. Hiche Lhagao Theng a kona Jesu Pakai kiti thei, kiti thei joh ahi na pa. Hichun lekhathot langa chun, Lhagao Theng a kona kon lou chun Jesu hi Pakai ati thei poi ti chu. Alhoh in mu la mu thei pon, alhoh in la geldoh thei pon, ana khang le ja thei pon, akam in la phongdoh thei. Chule huhhingpu ti chu Lhagao Theng a kona kon lou chun, tahsan a kon lou chun lai a chun akimuchen le. Hiche a hin, khat, akiseidohna chun 18, Luke bung 18 na chungchang langa pa jong chun, tahbeh a kaseipeh nahiuve, koi hijongle Pathen lenggam jal a, a in le lou, ji le cha, sopi u le nao, nu le pa dalha jouse, koi hile tu khanga ajat tamjo cha mu lou ding, ahung lhung ding khanga tonsot hina kimu lou ding aumpoi ati. Jesu mu kiti hin dalha kha danglam hinkho hi anei tei e ti chu akimu in. Lazarus, Zacchaeus chu, Zacchaeus lang chu khongai kijep kati. Isei pa chu Zacchaeus chu hung kum tan Zacchaeus, tuni a na in a kalhun ding ahi. Mipi mitvetna vang chu lhung lou. Hiche tobang kaitong michonse koma galhung thei vang chu, hiche hi Pathen chapa Messiah leng dinga thaonu hiponte ti chu nuisat chang ahi. Nazareth Jesu chu nuisat chang, nuisat chang jong Nazareth Jesu chu ahi thotho. Hiche chu isei lona u chu, hiche chu ipi jeh ham chulai chu. Hilai a in a agalhun, a in a agalhun, a in a agalhun na chu ipi asei ham. Tuni in, hiche insung a hin, huhhingna loupi kidang tah chu alhung tai, atin. Huhhingna loupi kidang tah chu iti lhun ham ti chu, hiche chu aseipa Jesu chu, ama chu ahuhhing poi ti chu. Hiche chu mihaosapa jum le jol jong tu dom talouva, Lhagao Theng a Jesu Pakai atina. Hiche a Pakai na chu thunoi golchoi kiti pa chu akin ahi tina pa chu laiya chu amu in, ana kaldoh in ahaosa lam pa chu ahaona ana pohdoh apoi. Chuchu min, Lhagao Theng a kona Jesu hi Pakai ti phot chun vannoi hi achan a. Achihna le ahoi, akihoithosahna, kiletsahna, kimitsahna ho, alhoh hetna ho, ahing hetna ho jouse chu panna bei ahi ti chu, man theilou ahi ti chu, hichea chu amu teng le, amu phat na. Chulung hi tahsanna aphutatna teng le, channa hi anei. Hilanga hin, Jesu Christa, Christa Jesu ang a in ahung lhun ati chu, tahsa in chu langthei lang ahin, alhunna chu, alhagao hinkho a mi sungnung. Hichu chu Jesu lhunna ahi. Chuchu Jesu chenna ahi ti chu. Lung hi tahsanna aphutatna, hinkho iti lung. Hiche chu ama tahsanna phutatna pa chu Zacchaeus i hinkho a chun, chu alhagao a chun Jesu lhagao thu asei. Tina chu kicheh tah mun a chun ipi ti ham. O, tax officer ahin hilaiya, mi a, force a la, acham louva, mi a la a chu. Ipi ti ham. Acham louva mi kalah api aum jongle, ajat lin lenge, ati. Ajat li. Ajat lin lenge, ti chu. Chuchu, Lhagao Theng a kona Jesu Pakai, Lhagao Theng a kona Jesu hing pui, eipui naiuva. Jesu mu mi ho chun, vannoi leiset loupina ho sanga loupi jo, ale loupina ho chunga loupi jo khat. Jesu mu jouse chun, alei lungput chonna, lungput dihlou chu aselha a. Alungkhamna, alungdonna ho, alei lungputna ho, lungngaitona ho chu Pakai hinkho ti lungput, tahsanna aphutat, Pakai abel. Chuchu ajat lin, ajat lin leng. Phabehseh kasa hi kan kote. Chi. Nang jong mi pengthah, huhhingna chamkim sunga insung mi ho hi. Lhagao Theng a kona, Lhagao Theng Jesu chu koi ham ti eihettohsah u Pakai iti ni uva kona hi, ipi ham nan, na lelha chu. Ipi hi ham na nungsun thei chu. Ipi hi ham na lelha, ahilou le na bol da chu. Ahilou le ima lou a na koi thei ho. Leilung ngaina phatah tah masang na chonna ho, lungput ho chu na lelha a, na lelha a. Masang chonna jouse chu pon silui lelha banga na lelha a. Malam Christa lam lungput hi na put a. Hiche hi niti khat ve, khat ve pilhinna gam hilou va. Pilhin nitin. Khai khat lang khat mit phat khat pilhin che, pilhin che, pilhin che. Christa khonung juina hi Lhagao Theng lou va kijui thei lou ahi ti. Lhagao Theng kithopi Pathen ama lou va hi. Asulnung kum 2000 AD 33 lam thu chu. Tuni a mihem khat na numei le pasal khat na peng, hung pengdoh mihem, mihing khat chun hiche chu alhoh a um masang, alung a um masang, amit a um masang, anakol a um masang thu chu. Hiche chu achihna a abol ding ti chu. Hilai chu nuijat um tahtah hinkho khat chu ana hi, hiche chu ngolkai. Hiche thu hi, mihem apen masang thil thu, van le leiset kisem masanga, van le leiset kisem laiya jong, thilsem themtah khat anga akoma um Pathen chate chu, Pathen chate ana kiumna gam dinmun ho chu. Hiche thu chu vannoi dinga ngolkai, vannoi dinga chu nuisat, nuijat um tah. Thuhil lhem akai, ngolkai thu. Hiche joh hi vannoi a ana khosa pa, Satan soh a ana pang, hiche ana pang pa chun, chuche chu Pakaiyin, hiche vannoi a kona eikoudoh ni a kona, vannoi ngolkai, ati thu hi. Hiche hi Lhagao Theng Pathen jal a hiche hi. Hiche na hi tong dinga. Ka lengkou a hi, eibat, hiche chu. Hat le hat lou le na apolou jo in. Sopite taopina hinkho jal a dai. Ani khat, kal khat, kal khat na pilhing deu, pilhing deu. Khat le pilhing cheh cheh pa chu hilou jo in. Pilhinna dinga hin sopite, lhagao lama pilhinna dinga, Christa toh vahna ding pa kiti hinkho hi, agang agang the thu a, kipilhing hilou jo in. Tun te tabang a, chu pilhing iti diu ahile, tun theiphung, haithei imu uvin, chule lengthei, samatalai, ti komla, iti u aum in. Adon laiya chu agal aum in, ana thei, ahilouva le hui aum in, huijin, lenglah lah in ale in. Nisa in sa, sapeh in asa kit in. Ganhing jong aum kit in. Hiti chun, goma chun ati chun, chu chu, asun ajan in go chun hu to, hiche chu, ganhing toh chilai lah a chun, hi aphung a chun kikhai in, ga in aum. Hinla laiya, hung ga thei le hung min doh thei ta kisei pa hi, hesoh genthei ahin thoh uva, thoh ngu ngu. Hinla, hilaiya, theiphung lah a jong chun, theiphung lah a jong chun, alolhing lou ti chu, apangdat jou lou aum kit in chilai. Chu chu ganhing khat ane asuhset a. Ahile le huiyin, avoh a, thing, chu, aboh khat a kona, aboh khat avoh a chu, avoh lhah loi, hui mun a aum kit. Nisa nasatah a asa a, nisa nasatah a asa laiya, hiche nisa toh, jang keiya asa a, hiche koma pul loi, nikho jong chu aum. Ahilou le, ipi a, go chu behseh jeng a, hiche laiya aset lou, hiche aneo laiya aset lou, theiga jong chu. Hinla, hiche ho hahsatna gentheina iti diu ham, hui la, ganhing la, nichang sat, ahilou le, gol a apang ngul ngul a, ama panlahna chu kati louvin, aphung a ta chu ana um a ta ana um a. Hilai a hung pilhing ho, hui a jong sohcha, nisa a jong chu sohcha, go a jong sohcha, ganhing a jong sohcha ho chu, amaho chu ana lhumdoh a, ipi ham thingphung nei, hon neipa a dinga, ipi ham, phatchomna tah, sum tamtah muna tah, inchenna, ahile, tui tah a nehna pa chu. Hibanga hi lhagao pilhinna gam dinmun chungchang pa thudol thu. Lhacha Paul in chulang hi lhagao lama, hilai na, ana tohna gam asei. Nangho Christa pilhung channa pha kah uva dingin, numei naoson a thulal banga kap a peng kahi. Christa pilhung chan tina chu, itobang ham Christa chu, hiche Lhagao Theng Pa, Lhagao Theng Pathen louva, Jesu umchanna kholhah a paola lungput chu, Lhagao Theng a kona, kon louva chu kihedoh lou ahi. Chuchu, adang se mihing lou a ibol pau hi chu copy ahi bou ahi chuchu. Hichu copy ti chu atah ahilou. Chuchu Lhagao Theng a kona Jesu Pakai tilou ho hi copy ahin. Dan pha, polang phatna, polang phatna pha. Polang kamnal, kamnal hiu, maljin khat ho koma kamnal hiu, angam sum hol a hang ja jin. Vetlap a chu hi, apolam a kelngoi, asunglam a ngeihang, Jesun ati. Hiche ho hi a itin, Lhagao Theng in Christa henga apui thei poi. Ipi jeh ham hiche chu, hiche Lhagao Theng toh chun. Hiche muthim le khovah a chan akikop thei poi. Ti hi i Bible, ka Bible in amu hiche chu. Kah lah lah hi akikop le le ji thei. Ahimo aum deh hi. Ti hi aum pon Bible chu. Muthim le khovah. Thilha hile Christa hi chan akikopna hi ipi um ham ti thu hi aum. Chulai dinmun chungchang. Hia chu Lhagao Theng in Jesu, Lhagao Theng a kona Jesu, Lhagao Theng Pathen in Jesu i Pakai huhhingpu le lengpau koma eipuilut uva. Ama hi eipuilut uva, alungput ihet uva, achonna le anunna chu ihetchet phat uva chu ama kon, ihetchet phat uva chu. Ama lungput chu ama hinkho a chu. Lhagao khat, tahsan khat, baptize khat muna umna pa dinmun chu. Ajeh chu damsunga hi, i lhagao vang mithi khol khol a konin lungset jal a man bei a pe vang chu. AD 33 a thokit ahi, nei na pe. Hichu pa jin langa eitohsah tauve Christa hing sunga i lhagao eisal u te. Hinla tahsa iti pau, thi thei pa hi. Hiche hi, hiche ipengthah niuva, huhhingna chamkim sunga ilut niu Lhagao Theng in Christa hi eipui nai phat u. Amen, Hallelujah, iti niu. Chutah chun Lhagao Theng Holy Spirit in, tahsa thi thei pa achen chen na ahi. Christa pi dungchan phana lampi a apuina hin channa a um ta. Channa, dalha, dalha, bol talou, toh talou ding, sei talou ding, keu hilouvin sei ding, bol talou ding, keu hilouvin bol ding jong um kit nalai. Chulai gam ho. Zacchaeus chun, thil angaina ho jouse chu, Jesu Pakai, ti hi asei nia kon ahi. Thil akeh khat vaicha genthei thuna. Chule, thil alam louva mi a hunama sum ana lahpeh, ajat li in le inge ti. Loupina Pathen chang hen. Loupina Pathen chang. Pha hi kati a. Hiche hi thulhun lui lai Christa leiya len lai hi a. Tuni a hichun ipi avetsah ham. Kahinkho a ipi ham hichun eilah kha le. Kahinkho a hiche kamudoh Lhagao Theng Holy Spirit. Pa Pathen jal a kamudoh chu, kalhagao, kahinna, katahsa, tithei a kama, kalungput chu Calvary Cross a akhetbeh a, akhetbeh a, avui manga, adamsot sese chu avui manga. Chuchu geldoh kit talouva Pathen lunga, Pa Pathen, Chapa thisan sosagi a kitep a. Chuphat na, thokitna a, Lhagao Theng in, Jesu chu ilhagao a thi laiya, Chapa hunga, mithi khol hula chu thina a, athina a lou chu, mithi lhagao kivuina Eden lhana chu, koimacha lut theilou. Hiche chu kasei, hiche thina chu Pathen in alona ji hetlou tina, kati nomna chu, Pathen thina louva chu huhhingna, hiche chu pengthahna chu aum theilou chu. Alaltouna ahin dalhah a hiche laiya hi, alaltouna van le leiset sempa Pathen, o Pathen Pakai, o Pakai chu. Amisem nunga Mary sunga Lhagao Theng akihel a hung peng ahi. Hiche hi, Lhagao Theng in Jesu Pakai henga apuilut mi ho chu akiletsah thei tapon, akihoithosah tapon, akimitsah thei tapon. Ipi jeh inem? Christa nuinunna, Christa pidung chan phana ding lama chun tenna, hilanga chun, hiche langa hin a zero langa chu hung lha a. Zero point a chu hung lha. 0.0 kiti, zero kiti lou. Kilometer 1 kiphutna pa chu, kilometer 1 le zero kah a chu. Hiche akikah a la agamla chu kilometer 1 mama lha ahi banga hi. Jesu mu hon zero point a hi lha phot na. Hiche a degree kilahna chu zero a hi kila phot na. Chuchu Jesu in jong vannoi ajo, a zero point a hi, degree ahin lahna pa. Ipi jeh inem chotpha, melmapa chotpha, ima hilou. Pathen Chapa van le leiset sempa Pathen, Trinity Pathen a Pa le Lhagao Theng ahung kondoh Chapa chu, mihem sunga hung pen chu. Chuchu chu, Satan in jong alona ji ahet theilou, anuinun dan chu. Satan in achunga kaum ham atina chu. Satan noiya chu ahung kithol jeh chu. Satan in adou kha theilou, ahet theilou. Satan in Jesu seh seh chu alhem poi. Jesu houhil, Nazareth Jesu in jong, chonset in alhem ahi ti chu. Chuchu ama gal sahna a hung hinkho chu ahi bou. Hia chu Nazareth Jesu Christa chu ahungna pa ahin, ahungna pa ahin, chuchu anuinung behseh jeng a. Akhat chu la amelmapa chu Pathen toh pah ding, Pathen chungvum a um ding. Hiche bou chu athiltup bou chu ahi. Ama kisah lal chu let ding chu. Chuchu. Koi le. Lhagao Theng Jesu henga apuilut lou Christian hijongle. Amaho chu Christa a Christian hilou, Christa Lhagao neilou. Tina mi Christian maimai. Christa a Christian ti chu cha ahina von nei hita. Lhagao seh huhhing louva tahsa jong ahuhhing. Keu hilva lungput iti hinkho jong hi ahuhhing. Na lhagao va nahinna natahsa u vengbit kei hen, atina pa chu lai a, avengbit kei chu ho hi. Hichun insung mite ho. Lai chun aken kating. Chulai a, Zacchaeus in ipi atim chu, Jehovah kasei chu. Chanli in, ipi ham chanli in le ing kati, mi a force ati chu, chanli in le ing kati. Chuchu pedoh jeng ti hi, mihem lama chu asum apai ahaona chu ahin. Nazareth Jesu a dinga chu ama chu, ti chu, ahinna, iti lungput, hinkho pumpi kiti chu, hiche chu kipana thupha. Hiche in a lhung tai, atina chu. Alhagao ahinna, atahsa ahinna, alhagao lungputna, hiche sunga chu, a four square a chu, Christa chu lalna hi achang. Hiche chu hausatna, ajol ajat li a, force a, pumtho a ana lah ho chu, ajat li in leng ati chu. Hoi. Mi Christian Lhagao Theng in Jesu koma apuilut mi ho hi. Ajat li ahi. Ajat li ahi. Ti chu ajat li. Atahsa ahinna alhagao lungput. Hinkho ahi. Pakai a chu Pakai api. Chilai palai tah ahi. Chuchu ithupiu chun, Lhagao Theng chun, Christa henga eipuilut ati pa, hiche hinkho hi. Chuchu chu chan. Chule, hiche Lhagao Theng in Jesu koma apuilut mi ho chu, itobang hinkho ham Jesu in asei chu. Anu apa, aji acha, gam leiset dalha. Min Jesu, Lhagao Theng in Jesu henga apuilut mi ho hi, vannoi leiset a umsa ho thilsem ama thah ding ho sanga, tonsot a tonsot, tonsot, thil loupi ho joh hi, amu phat uva chu, vannoi e banga angaito thei uva chu ahi, kidalha thei a. Lunghan jong chu e banga kingaito. Ajeh chu, akon u chu Satan a kon ahi ti chu. Jouse jong Satan a kon. Ahilouleh, midem, midou, mi chungchang khol, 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 mi dihlou. Ahilouleh, koi ham khat le khat chu suhto le a um ho chu, akon u chu Satan a kon ahi a chu, chilai chu. Hiche hinkho ho chu, hichu chu ajat lin leng e atina chu, ahauna, hao e che ki, vannoi a kei hung, hao te son hao e che ati jeng chu, ahao khon top ho kati ding dan chu chu. Hichu chu hao ti chu vannoi, vannoi tahsa lam lungput hao khon top ho hi. Hichu chu hi. Hichu chu ajat lin leng ti chu hoi mong mong ahin. Chihna le thepna, hetna, khohetna, neina, ngahna, kiloupisahna, mi chunga, kitisahna, akihao dan dan, Lazarus, tax officer pa sanga chu nahao le kahao ahi ti lai pa hinkho chu. Hinle hiche chu ba ki-it nam ti chu. Hiche sanga loupi jo chu akinei lou. Akinei lam chu akihet lou jeh a chu chu. Kisuloupi a hiche chu kijem, kijem. Hiche chu kisuhoi, kisuhoi jeng ahi tin. Ipi jeh ham ti chu chu. Ito ilong pen khat seh seh kinei chu alu la, amang pan ho jong chu kijip lut kit na, kisel kit na, kicheng, kicheng a, kisulul, kisulul ahi ti chu. Apha cheh cheh hilou, aset chan a chu khat seh seh kinei a chu, adang apha dang umlou a chu kisem pha chu. Istri kitol a, kisem pha, kisem pha, kisem pha. Amavang nikhat nia chu, ipotdoh nia chu, kalong pen katoh kachun, amang hi e a, kajip lutna hita hi, kasel, kasel hi ti hi, kisei ngam lou, sei mala a chu. Min mun te, min mi vaicha, anei jou lou, tin te ti joh hi, kigel joh a. Hichu chu sel thei ma khat a kisel a. Chu, chu, chu. Amavang nikhat na, nikhat na, mi chang a pha a thah khat hin kichohdoh nia chu. Hichu chu. Ve bu katoh ka, kalong pen katoh kachun hi, hichan gei ana se a, hiti a hi. Ijat vei kakhui, ijat vei, along mang hi, ijat vei kabe a tai kabol hi. Ati a, ipi ham. Aphat lou le, aset lou na, aset na, aset de a e na chu, so abol thei a. Ipi jeh chun athah a um phat na chu. Lhagao Theng Pathen in Jesu henga apui mi ho chu. Chu chu, scanning, X-ray, dinmun chu hinkho hin phat na chu. Christa vah chun muthim chu asal vah phat na. Aset le adih lou chu. Kicheh tah a mu chen phat na, hiche muthim hin vah hi ahung kihot het lai pa dinmun chun chu. Le, hiche banga hi, kei jong, hiche dinmun chu hinkho ama, toka ana jip jip. Ahilou le, ipi ti ding ham. Pengthah lou kipengthah sah kiti ho hi. Ka hinkho a, tia son, nungah lou lai kinungah sah, gollhang lhing lou kigollhang sah ti ho. Hiche laiya, pengthah lou khat kipengthah sah kiti hi, hiche ka hinkho a kamuto a, konta dih, a timing dihlou, konta nei tabang bang. Mi mitmu a chu kahettoh a guhthim a, ken jong kana nei a, mihao lou, ana kihi a, konta chu la, pung chu la, kidei a, kibut nom a, agollhang khat jong chu la, apha chu kichoh chu. Hichu kihettoh a mi apha, timing aphat toh chu kitoh a ta chu hin bol teng le. Aphat chu hung kitoh dom teng ahile, langa kikoi a. Ahung sot dom dom teng le, a timing chu hung dih mo ding, hung dih mo teng le, min mu khante ti phat na. Asung langa hi hung kikoi. Ita hi kibol a. Ngai le ijat ni tante kon khat toh in doh ding chu idih kudut, kudut, kudut. Hiche banga hi, pengthah lou kipengthah sah hinkho hi, anom lang hilou jo in. Hinkho genthei tah ti ma. Abang le ikonta, adih lou teng le asung lang, adih teng le apolang a, hiche hinkho. Hiche hi pengthah lou, huhhingna chamkim sunga, um kha lou, lut kha lou, a compound a lut kha lou, konta timing dih lou, aphat kitoh lou, hettoh jong le sot deh kit lou. Lang thei lang iti ibol jong. Ijeh a, long pant, toh kachol mang, ijip lut a si hinkho a, ijip chan iti ibol a kisuh lul dan dan. Tua, chinga kihel, thema kihel, hi a kihel, mi ho chunga chi a kingaito hi, hiche sanga phai jo chu. Christa lungput chu, inei lou jeh, kanei lou jeh a chu, aluisa pa chu, chu pa chu, kasem phat, kasem phat, kasem phat. Sopi chilai dinmun chu hinkho hi. Hichu ithupi uva le. Huhhingna chamkim sung hinkho a. Mi pengthah lhagao mite ho hinkho. Hiche ki X-ray, scan, aning kibolna pa hinkho hin. Hiche hin. Ihinkho le kahinkho hiche hin ahin seidoh. Pao nei, mi jong lungthim ahe tina pa dinmun le. Chilai dinmun chu. Zakaia se chun, hichu Jesu sanga, ama loupina le tax officer ahina, sum le pai sana dangka sanga loupi jo. Le chuchu apepa, Christa Jesu, Jesu Christa chu, Lhagao Theng jal a amu chet phat na, vannoi a thil, adih louva, abol ho jouse chu ajat lin le inge tina pa hi. Hiche hi, hiche lai pa hinkho hi sopite ho. Christa toh kimu jing hi amin kikhel. Kasei jing ba, Abraham, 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 Sarai, Sarah. Saul, Paul, kiti dinmun chu hinkho um a. Min kikhel ti chu, hinkho hi hung kikhel top. Akhel a um tah jeh a chu. Masanga tu chu, masanga akha a du chu. Du thei talouvin alhum du. Masanga aphalou du chu. Aphapa Christa henga Lhagao Theng in eipuilut phat uva chu. Hiche phatmo ti pa hi. Jum um pen le. Kida um pen a ilah tah jeh uva chu Christa tilou hi lamdang umlou ti pa hi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Kapelou theilou ti dinmun chu hinkho hi ipi jeh. Vannoi hi. Vannoi hi Satan in kahin got e. Kahin got a got. Sum le pai ho jong polanga nasatah a, sana tui a, rong kibol. Pasal khat pan sai hai, sajuh ki saiha a asem a, ajoh a. Achopa jong chu sumlhem ma, sumlhem ma kibolto hon a. Gamla a ga kipeto hon a. Sajuh ki saiha asempa jong eimandoh le sum hi kilah inte ati kit na. Sumlhem sempa jong chun, achung thua sum tah, achung, anoi langa sum tah akoi a, atah chu lekha, achesa. Hiche teni chu khat eimandoh, eimandoh ana ti na. Khat chu kijam, jamsan to hon a. Ajam la kicha to teni chu, akimuto ji um deh lou. Hijongle, asum vang chu. Asum choipa jong chu asum tahtah hi deh lou. Ipi ham, sajuh ki saiha sempa jong chu saiha hi deh lou. Hiche banga hi vannoi a hita hi kium, hita hi kisa, ithu hi kidei a, ta hi, hin hu hi, hiche hiti le hiti. Hiche lai kum 2000 masanga, Christa phatna pa chu nola. Ama phatna chu. Christa chihna chu imalouva koi a. Chuchu Lhagao Theng taitoma, daithang chunga isei tauvin. Chuchu, hiche hinkho chu hi bou. Hinla tunia, huhhingna chamkim sung, huhhing chamkim chate, chu hung sunga um, huhhing chate, mi pengthah chate vang chun, mi pengthah te ho chu, vannoi hi pangai, kingaito. Lazarus, ngaithem u. Zacchaeus in, anei agou jouse chu imalouva akoi thei ni chu, Christa amu phat na chu. Ken jong, loupina ho le minthanna ho hi banga kangaito theina hi, Christa golpha Jesu hi kamu phat na. Hiche Lhagao Theng in, Jesu Christa, Nazareth Jesu Christa hi eipui phat na. Kachonphatna kati jong chu, hiche jong chu lohsoh ma. Kakidihna kati jong chu lohsoh ma. Ajeh chu aphat cheh jeh chu. Christa phatna, chihse thei lou tonsotna phatna. Se thei talou chu kamu phat na, kanei phat na. Loupina Pathen na. Nang jong nanei phat na chu. Masang nachonna ho chu. Nitin hi kikhel tultul, kikhel tultul, kikhel tultul, kikhel tultul, kikhel tultul. Chuchu. Min Jesu hi amu ti hin chu hi. Cha. Kei jong Pathen loupi ding kisei hen nale. Chan hi neina hi ti hi. Hichu Lhagao Theng in, Lhagao Theng Pathen in Christa hin eipui lut phat na hi. Chan hi neina hi ti hi kahe ta. Insung mi ngai ngui ngui hinkho hi kanei jia. Dinmun ho hinkho ho. Ahilou lang khat lang. Khat in a lenggam natoh chu anom ham ti chu. Khat in a jum ngui ngui a. Ja ngui ngui a. Khat bang lhang, bang lhang a nu neilou, pa neilou banga um hinkho. Hichu chu ipi ham ti. I in chu koi hijongle, a in sepi be jongle. Hichu, so in song li in song a ge jongle mong thei hi ve ta. Bo in cha tabang khat hijongle, tai chu kimong ve ta. Ajeh chu, i chenna hi. Hiche banga chu, hichu vannoi leiset a chelai chun, ipi tin a ta. Lhagao Theng in Jesu koma apuilut mi ho kiti chu. A Jesu tabang banga chun, alaltouna hin dalha inte. Seraphim a vantil vanmite navahchoi chim theilou mun hin dalha inte, noi leiset a, sapsetna mun a hin, demna do, seiset demna do, chiset hum voh le tha, hiche chu hung hin to inte. Hiche lai Lhagao Theng in Jesu, Christa Jesu a apui mi kiti hi, miching hi khat chacha, vannoi dinga chu, miching, ching theilou hi. Christian khat ching, ading kihet, chol jong, nan jong, jachat jong, tijat jong hethei nalai kiti chu, apilhing lou lai ahi ti chu. Uicha jong, adong sitset lai, ija, ne, akichat u le, apilhing kichat hi kilou, kilou chu. Hichun kan sung mite ho tuin, Lhagao Theng Pathen hi, Christa henga eipuilut nau hinkho chungchang hin. Nang jong masanga nomtah a um ahi natin, masanga jo chung, mi jatah jong nana kai. Tunia jakaina, khal lama chu, jakaina hitalou jo in noise tho, nuijat na um na. Chu sum jong chu, sum politics langa nana lhaina, ipi hi, hoilang, hoilang government langa na umna pa chu. Amavang, Christa Jesu, Pakai alenggam na natohna a chu. Kagel jeh a. Lenggam natong, Christa soh ho hi. Iti mong mong kihou ding ham ti. Masang laiya, masang laiya upa ho le masang laiya, ithilbol thei so ibolna tah chu imin hoilai ikou va hin bol teng la 10000 10000 tah chu inpi, inpi pa. Tua, Lhagao Theng in, Christa henga eipuilut phat uva hi, channa gam a hi, eikoi. Channa gam hi tonsot kipaman lallukhuh sanna dinga chu, ahung um phatna chu. Tua pulpit a hung kumlha ahile, sum hilou chu. Tehse khut hat bim bem, sun nilhum lhum a, ipi a chang ham bot ho, lou vat ho, upa ho, pha lhagao a kipana nei ho. Hichu chun kipa um e ti chu ilo hi bep chu. Amen. Hichu chun insong tundoh vang chu. Aha. Hinla, vannoi a insong tungdoh ho hi, kidepna hilou jo in. Hiche sanga loupi jo, sana khopi theng, sana in a chen ding. Tonsot a tonsot, tonsot a tonsot, tonsot jo pa chun. Hiche hi Lhagao Theng Pathen in Jesu henga apuilut mi ho hin. Khrista jetlam Christa hong sung, jetlam Christa sunggil a, i lhagao tonsot in aselgo a. Tahsa thithei jong Lhagao Theng a. Lenggam natoh ding a tahsa thithei pa jong hi. Achohdoh e ti hi ihet phat uva chu. Khen behel a, Zacchaeus in, number 4 a kalah ho chu, ajat lin leng tin. Hoita behseh, hoita behseh. Imo chan hi loupi. Imo boldoh jong hi loupi. Ijo lou ding jong hi tilou, jo ding nana hung kingaidam, kingaidam chu Christa lungput, Christa pidung chan pha. Gap lhenga iga kita a. Ihung kago na, kathusei nung kasei ta. Ikago le inu. Hung tiu tiu tiu. Ti a. Gap lhang che tap konga tou inu nu. Hung tiu tiu bot. Ta, kate ka ding lou chu veti bo, na gollhang ta chu le vatang, gap lhang na pha ta chu le, ati le. Hina no, na pa, na o, kiti. Genthei hahsatna hin pa mel a mi musa. Hichu chun kipaman san ding chu chu toh. Leiya gentheina le jum le jolna, jum le jolna. Lhagao Theng in, Lhagao Theng Pathen Christa henga apui ni chu. Christa athohna chu thoh khompi a. Ajumna ajum khompi. Athohna athoh khompi, athina athi khompi, athohkehna athoh khompi ho, alutna alut, atouna atou khompi. Chanpha hi, chanpha jo tonsot chanpha hi. Ikimu, huhhingna chamkim sunga, insung mi ho, Pathen insung mite hin, chalam thu goulou chate hin, hiche ikimu chet tah jeh uva chu, leiset lungngaina pa hi. Imalouva koi thei pa gam hi. Apha cheh joh pa chu. Tokase kihuihui a adang um masanga. Athah aum phat na kile aven ase dan ti banga. Christa hinkho thah nei mi, lhagao mi, pengthah mi in vannoi hi, ase dan hi, ase dan hi, aphona, pengthah lou hon, anei thilpha, agel thilpha ho jouse chu, akisem phat na. Hichu chun Lhagao Theng polna hi chang lou joh in. Amaho hinkho a chu kipana um thei lou. Chamna lungmonna hepina khu tulai. Akamchang ula, a-ochang alung uva chu. Onem jaidam jong um thei lou ding, kakipah e ti jong hi. Nikhat na hi kichu tabang mi ho chun. Kakipah e ti ho tabang. E, nabol pha e. ti ho tabang chu, i hapta khat sunga hi chang ni ham asei tho le chu jong chu. Avangphat ni tah ahilou le, ahahsa ji chu. Hinla, Lhagao Theng Pathen in Christa henga apui mi, Christa lungput na nei mite hin na lekhabu min chu mi ho vang chun. Gentheina jong nga kipah thei uva. Mi seisetna jong kipah thei ta. Demna douna numei chapang, ipi ham. Mu chu kamjaona hi. Tho a thu hi thu pa. Aman um ahi a chu. O, ajat lin leng kati ti mun hi. Sopi Christa a Christian, huhhingna chamkim sunga Lhagao Theng a dim, akhohna le angaina hinkho dinmun chu ipi ham. Christa henga eipuilut ahi uva. Christa chonna le Christa nundan chu Holy Spirit Lhagao Theng a kona kihetdoh a. Athohna chu ithohkhompi uva. Athina ithi le athokitna, alutna alut ding ti hi chu Lhagao Theng a hetchetna inei phat uva. Imacha hi, agin le ja um talou hinkho iman thei a eikoi Lhagao Theng puihuai som u. Athu Pathen simdoh, athunei pa pa Pathen vangphat thei eiboh pi ta hallelujah. Kipa thu kasei, kakipah e Pa. Phat chai thei a kaum thei jeh in namin kathangvah e. Nathu hi thungai ho jouse chunga kapa sunggil lhagao a nangman chimuchi atupeh a, gadoh a, hinkho man thei, phatthei vangphat thei, malsompeh ding le, adamlouna nangman suhdampeh, alunggimna ho jong chamna lungmon nei theina, nathu nathu a malsom, nathu nathu a vangboh nang khut na an in, thokit ka Pakai Jesu min in katao e, hallelujah, amen.